An kun benu go terun kana waxati ke dimansu na wutu Mali ke noxondi Madina ke noxu ke so o taxara ke waxati. Xibaaru benu go maxa ni kiɲanda xa ye nan gemu lenki septembre xaso ke kota fana ŋa kuɲa fay ke. Fana ke ni naxanduntore ɲimanke xasen do minisiri ɲimanke ŋallen ŋa. Finlandi ke ni Mali do Kodiwara naxan gingen xibaare. Sikkandi kamudin xaranŋundanu ngoluwalen mbake tadi. Naxanduntore ɲimanke Bah N'Daw do i minisiri ɲimanke Moctar Ouane i ragante ɲi gelli men xaso dangente ke 24. I ware xibaaru mugi juma dangente ke ya. Jamanu marandanu ga da layidu be wutu duna kafu ndaŋa xo CEDEAO Afiriki maren kafo. Ken na ɲa sababu ya na fo bugu politiki manxaŋe ŋa. Golle ke gemu a su yi. Sero ro ga ntuku ɲaxali bawu i ra wi daga nan sage ɲaana i sago ŋa. O ga na bugu no ŋa Mali do Kodiwara naxan gingen xibaare. Alaxamisa danginte ke be ga gemu utin xason 26 ŋa. Mali do Kodiwara naxan gingen xibaare nga soro benu maxa i da meɲero tayi jamane marandu killu minisiri nkandan noxondi. I da bito siki ya ɲa meɲe ke yi. Gemme ŋa ɲa ke be kama, ke ni jamanu ku filli marandanu ni naxanu siti do gingu ku fatanfansiye ŋa. Ku benu ga ɲi meɲe ke ya, i da muru jamanu maxa, i na gollu ku dabarindi na buren bagandi. Jamanu ku marandi killu minisirin da ko ti gingu ku nan xaba ɲaana sumpundo xati ɲa yi, a nta xaba ɲaana kobiya, a ga wo soro latondini me. Ken palle kamudun xaranŋundanu fasandi feda ɲiga da haniyen siti ti wa xaranŋunden sigindini na wutu utun xaso ke 31 kata septembre xaso ke 2 ŋa. Geli lamuru ŋa ma dabari i da ŋa. Kun ga ɲi finu karagiya. Na fo kafu tugarunu do gorojonkonu ŋa. Na sino filli kafu entretien dima ŋa kundi i me tananu. Masalanu ga ro i do jamanu marandanu naxa gemme ɲa fo murunto naxati kama karago ke noxondi. Nan saxu ke meran gemme kama i ti na joki di xaranŋunde ŋa fina. Ku xibaaru ɲo maxa lenki ni kiɲanda xa yi, o taxara no gemundi duna kota ke tane. Assalamu alaikum.